Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan puisi dengan judul Pemuda untuk Perubahan, karya Ananda Rizki Wibowo. Indonesia menangis, bahkan tercabik, dengan hebatnya penguasanya korupsi. Tak peduli rakyatnya menangis. Kesejahteraan tinggallah angan, keadilan hanyalah khayal. Kemerdekaan telah terjajah, yang tersisa hanyalah kebodohan. Indonesiaku, Indonesia kalian, jangan hanya tinggal diam kawan. Mari bersatu ambil peranan sebagai pemuda untuk perubahan.